As the 2024 gubernatorial election for Edo State dey come closer, with only 24 days left, the political parties don dey hustle well well to gather support for their candidates. The All Progressive Congress, APC, no dey slack as dem dey move campaign go ward by ward across the state. The APC don recently carry waka enter Ologbo Ward 10 and Ute Ward 1 and 2 for Ikpoba Awka local government area. To get the local support, the campaign council come visit the palace of His Royal Highness Uwembuge Jason Akenzua, the Duke of Ologbo Kingdom, and the Odionwere of Temboga community to ask for their blessings for the upcoming election. You are royal father. Why Abiogiga Ati? Everything we have to do, we must come for a royal blessing. Our father, ultimate royal father, His Royal Majesty Onobalendo Akpolokpolo, Baiware the second, Loginigan, Oba Atokperi. What we are doing in politics is to join our royal father to build our land, to build our people. You are a member of the royal family. You are here. We have brought somebody, those of us who are from this land, who are your subjects, to tell you that we have confidence in this. He will do better than our own son that we have there today, who wants to replace himself with another person that will not have value and respect for our traditional values. We are pained as Benin, what we have seen with the PDP in the state, with the state governor, and the person that they are parading, who equally does not know our value and they don't accord our value. I'm saying it and I mean it. This one is different. Our leader in the party, Comrade Adamu, has been here. He got in here. He's more popular with the Benin than even the Benin. Obaseki cannot enter here and get the accolade that you are giving to him because of the way he performed as governor and the respect he had for our traditional institution. No wonder our father, Oba Erediawa, took him as his son. Each time we went to the palace, he took him as his son, and he did not disappoint us. So this one too will not disappoint us. Well, I just indulgence that we give him royal blessing. That's what I want to account for. And all of us, please, to give him support so that the APC as a party and our candidate too can get the victory that we want to get next month on the 21st of September. Oba Atokpe. We have lost 8 years to Obaseki. And we have not come to lament that. We have come to reassure you that we have to double speed when he's running. And by your support, with your support, another God directive, he is the next governor. And he knows the special needs of border communities. We want Edo side to be more attractive so that our people will not want to face the temptation of wanting to cross to the other side. He come from a community, not a big city, so he understand the problem of villagers. He understand the need for water. He understand the problem of electricity. He knows the challenge of community with young people without jobs. For receiving us at short notice and for the warmth that you have shown to us. We pray to God and our ancestors to bless you. We in APC believe that Omonoba Nedo Akpolokpolo Ebaewari the second is the authentic, undisputable, paramount ruler of Edo State. Yes. It goes beyond Edo land. Even in Edo North, in Edo Central. That's why he's the permanent chief. We don't rotate chieftaincy. The chairman of traditional rulers and chiefs. So we are clear. He who disobeys the father cannot claim to respect God. Because after father, then God is the ultimate. So we thank you. And everything he promised, he will do. It's an honor to receive you and your esteemed entourage today at the palace. from the respected elders of Urhobo Dukedom, extend our sincerest greetings and warmest welcome to you. As you embark upon your campaign, I pray to God Almighty to grant you divine guidance, wisdom, blessings, and protection in every step of the way. May your hard work and endeavors be crowned with achievement and success. And I also pray that God and our ancestors keep you safe and may you be rewarded with victory for your efforts. Oba Atokpe. Okpero, ku ato ku akpe, ena gba ọmọ wọlé, méje ní eléjì wa, èyí lọ́rọ̀ wa ni o, omi ẹgbẹ́ lọ́rọ̀, ọ ìwé ní òtún náà pọ̀. A condition na una two and win, win, win. Two and win, two and win. Wetin this man carry? Wetin be all this one? Osalobua atute. Beni mega ena. Atene ena. Onwene ne. For Ologbo Ward 10, the party's gubernatorial candidate, Senator Monday Okpebholo and Senator Adams Oshiomhole, come make plenty promises to the people, including say dem go return their lands and fix roads, and come reassure the people say all their problems go dey solved under Okpebholo's government. Ward 10, oh yeah! Oh yeah! Ward 10, are you here? Are you here? I know Ward 10 will take first. I want to thank Ward 10 people. I say na God go bless all of you. The way you people come out, e be like say na a whole local government dey here. I want to thank you. I want to tell you say I be part of una. You know say before now, like 20 minutes ago, I saw Akpakomiza bus coming and moving around this street, carrying free transport. I never be governor, I don dey do that one. If I be governor, wetin go happen? Let me tell you that this government wey dey come, na your government, na your government, na your government, na my government, na everybody government. We go do good thing for Edo people. Dem don divide Edo, dem don spoil this land. School no dey again. School dey? If you go to primary school, secondary school, na two, three teacher you go see for there. And no roof. Roof dey? Dem get chairs? Dem get teachers? When we come, we go employ over 5,000 teachers. Provide una with primary health care for this ward. We go build hospital for here. Una know say dem don thief una land finish. Una want the land back? Make una vote for me. That land go come back. Why dem no carry their fatherland give company, make dem dey farm for there. Na una own dem go carry. We no go gree. Una go gree? So we must give you your land back. The day I will be sworn in, na that day I go return your land. People wey dey go market for here, market women especially, we go provide soft loan, loan wey dem no go pay interest. We go provide una with security. Security so that dem no go kidnap person again. Una want that one, make dem dey kidnap person? So a government that is responsible must protect his or her own people. So we must protect our land. There will be no kidnapping, no stealing, no evil will be happening here by the grace of God. Agriculture, we go provide una also. The men, the women that are farming, we go still provide una with soft loan. We go support agriculture heavily. We go make sure say fertilizer go dey. We go give una system of mechanized farming. The 21st of September, you go vote APC. As you vote for APC, na you vote for Akpakomiza. All our road wey dem don destroy, all of them, we go fix the road back. We go make sure construction is going on in Edo. Dem wey don rule for 8 years without anything, dem go shame. Dem go know say government don enter town. Government that truly belong to the people. When the righteous are in power, the people rejoice. May there be more testimonies on that Monday of people who have challenges and the governor used his good heart to intervene. That is what governance is about. It's not just to build roads and school, but also to look at the welfare of those who are in need. You know, Obaseki tried to destroy this state, but he has only succeeded in destroying himself. He has taken everybody's land. But here is the good news. Within the first 100 days, those abuse of power, taking land and making landowners tenants in their own land, Governor Okpebholo will revoke and restore land to you. And that is why we are telling people who he has taken public land and give to that they should be careful. Because those land easy come, easy go. A bad man take your land, a good man return your land. He cannot escape. Number two, we are spoken to, the candidate spoke at the palace. The challenge of ensuring that we have not just good schools, but every school must have enough teachers. By himself, he will tell you how many teachers he will employ. And some of those teachers will come from Ologbo. We know that when you invest in the development of border towns, even people from the other side will want to come. But if you neglect your border town, your people will migrate to the other place. Monday, we give special emphasis to ensure that Ologbo gets all those basic things that will address the needs of our women, those who are traders, the young ones who want to go to school, those who have finished school, how to get them engaged, And above all, that he will re-equip the marine police to ensure that there is security. So your waterway will not be a route for trafficking of illegal weapons and kidnappings and all of those things that can make life difficult. He will say it by himself. He come from a small village like me, and so he understand the challenge of villagers. Other leaders of the party wey also join for the campaign come also yarn the people to vote for the right candidate for better future. Wey dem take, as dem buy bicycle, dem take half of ologbo for their farm. The incoming governor say all of una go go back to farm. Our Ossiomi light wey we dey get for only 6 hours a day, and we dey get am for here. Governor say go make sure say una get the benefit of Ossiomi. So APC is ready to take power back to you people. So make una give our incoming governor three gboza. Gboza! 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 People of Ologbo, Ward 10, you have never disappointed. Never. Ever since I have contested in the House of Rep, Ologbo have supported. Now, we have a governor that is coming to change the narratives. You have suffered enough. This is distinguished Senator Monday Okpebholo, Right Honorable Dennis Idahosa, the next governor of Edo State and deputy governor. I want to assure you that come 21st, if you vote for Monday as governor of the state, it means more amenity to the people of Ologbo community. I can assure you that with Monday as governor, so many things that have eluded you, you will get them. And for me to be here, I'm from Abuja. Everybody is here working towards Monday Okpebholo becoming a governor. I don't want anybody to deceive you by telling you that the leadership of APC is fighting. Everybody, from the highest to the lowest, we are supporting the Monday Okpebholo. From Ologbo, the campaign train come carry waka enter Ute Ward 1 and 2 as the party supporters come out in their numbers to receive their leaders. Senator Adams Oshiomhole and Senator Monday Okpebholo come yarn the people say, This road alone reflects the bad heart of Obaseki. Obaseki, Obaseki, Obaseki. So if I give 10,000, even bag of rice, Obaseki government dey thief am. 4 years ago, I say this man, Obaseki, now we remove am. Then when the court tell lie, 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 say this woman, I want to try this man. People follow say they want to oppress am. Talk back, talk back. Now it's If you see truth, talk am. And God go bless you now. The thing wey my eye see today, if I go home, if I dey sleep, I go dey dream am. This road, na so my village road dey be before. I come use my money tie am because I no fit wait for government. Now, because of that one, na im my people say make I come contest for Senate. As I go contest, since 99, APC never win before. I win. Nobody fit carry me go court because na our people say make I come out. I wan tell you now, I no go talk too much for here. This road, the campaign wey I suppose to campaign for here, this road don campaign for me. If I enter government house, this road, I go come by myself. As dem dey work, I go dey patrol here with leg. Because wetin dey my mind, I go come work for Edo people. Me, I be Edo. I don't have any other state other than Edo State. I don't have any other home than Edo State. I don't have any sister or brother than all of you that are here standing here. If I do well, una go dey praise me for life. When I dey small, work. Up to today, I dey call Ambrose Ali. If no be Ambrose Ali, I for no fit go school. Because even when Ambrose Ali dey send me go school, I wan buy short put, I wan buy shirt, I wan buy sandals, I go go cut broom, sell am before I can buy those things. Because my mama die when I was 3 years old. So nobody, my father, he no dey work. Na only farm, small farm na we dey do. So the problem wey dey our neck, that is why I come out, I come solve am, I wan solve am now. I dey beg una. That man for PDP, na him dey advise governor wetin he go do. He no fit advise governor to do this road for una. He no even know here the time wey dem dey there. Because dem want government power now, he come dey come here, dey put poster. If he win, he no go even remember una. Because person wey no dey hear him language, wey no know him village, how he go take remember una? I wan tell you, this road now, e be like my own village. Even here be like my village. So even if I dey government house, I must dream of this place. Say this road na priority. We must do it because for here, plenty Ishan people dey live for here. No be so? Na so! So for that reason, I must do it. Thank you. Wetin I dey beg una, 21st of September, una go put hand for my ballot. Una go do am, una go watch am, una go protect am. Una go make sure say APC all the way. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Ikpoba Okha Local Government Area of Edo State, Ekata Ojisole, TMC TV News.